Kaa thimmi Baibal cacang hi Filipi ngan pahnih a hme pathum in panga tiang kha si lai. Filipi a ngan pahnih hme pathum in panga tiang pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vai i ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh, Cathiang kan rianmi Pathian nih thlaw kan chuahpiak kho seh. Nunphung zatlang zerh a si i na Bible ca hi nunphung he zeitin dah na pehtlaih lai ti kha vai question nan ngei colh kho men i hi ruah pah chung awk ah hin chim ka duhmi cu nunphung kan timi hi lungput kha a si deuh i Khrih a rat tikah kan nunphung hi tam tuk a thlen i cucucu Khrih a lungput le a cawnpiaknak hi kan nunphung ah tam tuk a lut cang i a luh awk zong a si ti, ti kha ka chim hnak i kingdom culture pennak nunphung timi kha vai ah tawite sau sol hnga maw kha kha vun chim ka hun duhmi si. Kei hi thawngṭha ka chim tikah thlarau kong hi voikhat te hmanh na chim bal rih lo tiah a timi hi capo nan nung mi ka tinmi hrim in ka nunphung zatlang hi ti bantuk ra dangdang hi si thlarau kong tam nawn vun ti awk hi ṭha ve lo ni hin zong hi a vun i tel sasai lo zong ah khin an vun theihthiam lai tiah ruahchannak ka ngei. Ka lawm. Caan nihin ah ka tin ca Pathian min zong ka thangṭhat. Caan a ka hoihtu pastor te in siam cun a bik in ka han nunphung zatlang ka ṭuan hoi. Caan a ka petu nan cungah ka lawm tuk ti kha hun chim ka duh. Nunphung kan ti bak ah hin zeidah kan mitthlam ah cuang timi khi vai biahalnak kan lungthin ah chuak. Kei nunphung ka ti ah ka mitthlam i cuangmi la Talian pa nunphung a vun ti bak i a mitthlam i cuangmi kha a la lo cun kai a ṭhumi hna zong hi nunphung kan vun ti bak khin Lai thil hi maw si hnga nunphung kan ti setmi hi aa tel dih ko lai bu ah khin amru hi cit a si ti khi ka ruat ngai. Lai thil zong cu aa tel lai. Lai lam zong aa tel lai. Kan tuanbia maw tenglam tuanbia te hna zong khi Lai phung ngan kal ve cu maw lian dang tuanbia hi ti bantuk vai khi bantuk Laimi lawng nih kan ngeihmi tuanbia pawl zong khi nunphung ahcun i tel dih. Macun a dangdang nupi hal ning kong te hna kha talin pa nih vun chim chim khan thin kha hung pa in hi vai ham hi hi a lung kan tuan lo mi sual hnga ma ti khi ka ro tare kai capo bia nih hi a serious ngai tawn i kei zong hi bia na chim tikah thin hung mi na lo tiah CBC si meeting ah khin ka ti tawn i ka serious ca khan lakah biatak ca khan si i kha pawl kha aa tel bak mi an si. Sihmanhsehlaw khanak in biapi deuhmi hi nunphung kan ti cun pakhatnak le pahnihnak ah a ra cangmi hi an um ko. Miphun hoih zong na kal, kan biaknak hoih zong na kal tikah a pakhatnak cu kan holh bak si ko. Nunphung timi cu kan holh, kan holh kan ti tuk ti kan ti tik tu ah hin Zophei Baptist Church ah hin zei Zophei holh ma si lai, Hak holh si lai timi talent pa chimmi kha mu. Mah kha chim ka ngam sai lo mi sia vun ka chim piak ca khan vai mah kha Hak holh bak he a si awk si ko. Ti khe ka thinlung chungah um ve keimah Zophei holh a thiam lo la cang ka mai he he ti phun in vun ka ruat hlah u law. Kan holh kan ti ah hin zei dah si lai timi tu hi kan i laklawh ngaingai. Zophei holh he Hakha holh he pahnih in zeitluk in dah kan kilven khawh lai timi zong cu question nganpi ra cu mu kan fale caah. Cu zei hi dah hmaisak la zei dah hnu zulh lai timi khi a um. Kan holh hi pakhat le pakhat kan i chawnhbiaknak si. Kan culture kan timi kan nunphung vialte zong kha holh lo in cun next generation ah khin i chat khawh si lo. Kan tuanbia te hna zong kan hla zong mu mah cun kan history zong kan tuanbia kan ti tikah tu lian dang tuanbia te hna kha mah kha story in ti history kan cu Lai miphun bik nih thawhkehnak te hna zong kha holh lo in cun a tlau colh ding lawng te khi an si. Mah cun cultural belief kan ti tahchunhnak ah nam te hna zong khi cultural belief bantuk ah a cang te vai thingkung a tlai kho lomi khi zei an ti nun hi va lau law va ngek u law tlai lai ti si ma chu chu sing ha ma hngal lo ka zum lo ngai ngai keimah nih cun maw Japan khulukung te hna kha a tlai bak lo ahcun nu hi ngerh u law a tlai lai ti bak kha an ti cu capo salo A si le si lo cu ka hngal lo mu. Kha pawl kha belief cu si. Tampi mah bantuk cultural thinking kan timi miphun dang nih an ruah lem lomi kan zumhmi maw scientific proof zong um lomi pawl kha kanmah nunphung ruahnak cu si kha bantuk zong kha holh lo hin cun i pass khawh si lo generation pakhat le pakhat hi i chanh khawh si lo ti kha a si pakhatnak kan holh. Pahnihnak ah Laimi caah cun kan biaknak bak si tiah ka ruah a si zong si ko tiah ka hmuh. A si lo nan ti zongah kan al kho lo, kan al kho lai lo. A ruang cu Jesuh Khrih thawngṭha kan theih hnu Jesuh Khrih kan zumh hnu hin nunphung kan timi lungput hi oh practice zong cu aa tel eh sihmanhsehlaw practice kan timi tuahsernak hi lungput in a thawkmi si caah Jesuh Khrih a cawnpiaknak le a nunning ah hin kan nunphung cu zakhat a 80 hram a si cang. Jesuh Khrih cawnpiaknak he aa kalhmi cu kan hmang ti lo cu. Kan hman lengmang ahcun kan ṭhangcho lai lo. Kan fim kho lai lo. Tam tuk biaknak nih hin a kan thlen. Tahchunhnak ah lawmhnak kan hmuh caan zongah zu le sa in lawmh kha a phung si lo ti bantuk kha nunphung ah lut. Kan biaknak ha khan lawmhnak zong birthday celebration kan tuah tik zongah maw anniversary kan tuah tik zongah kha vialte kan nunphung tahchunhnak kan ngaihchiat dan zong hlan ah cun ngaihchiat tikah hin kum khat chung na na kholh lo sam ni hriat lo ti si cu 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 nunphung bantuk a si. Sihmanhsehlaw Khrih thawngṭha kan theih hnu cun cu vialte cu kan kal tak dih. Kan ngaihchiat ning zong a dang cu kan nunphung bak si. A ṭha a chia tiah kan hmuh ning zong kha Khrih thawngṭha nih a kan thlen dih tikah kan nunphung ah khin a rak lut dih. Cucaah cun kan biaknak hi Laimi ca cun kan holh le kan biaknak hi a tlangpi in hika ah hin culture kan ti tikah hin hram a si ti hi al awk a ṭha lo. Jesuh Khrih a rat tikah a kan chimmi cu kan thawngṭha a si eh. Khamhnak thawngṭha, thih hnu nunnak thawngṭha kha a aupi bikmi cu si. Sihmanhsehlaw cu lawng si lo, kan nun chung hrim hin vancung pennak nun, vancung pennak timi kha a nunnak he a bia he a kan cawnpiak chih i cucu nih cun atu cunglei kan chim cangmi kan culture kha tam tuk a thlen. Miphun dang vialte culture le nunphung tam tuk a thlen i Jesuh Khrih nih a thlen tik belte ah kanmah nih kan ser tawnmi minung nih kan ser tawnmi culture phun kha si ti lo lungput kha a focus i Jesuh Khrih nih cun cuticun nunphung thar kha a kan pek. Pakhatnak dawtnak a thih tiang a nunpi i a kan cawnpiakmi a nunning zong a kan cawnpiakmi a ka zong a kan cawnpiakmi cu dawtnak si. Johan thawngṭha ngan 13 34 le keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw ti kha ka kan fiang tein a chim. A kan dawtnak cu a sang taktak cu Jesuh Khrih nih a kan dawtnak cu chim cawk lo si. Vailam cung i a thi an hrem tiang zong in khin a chung ah ummi cu huatnak pakhat hmanh um lo. Nahchuahnak zong um lo, dawtnak bak kha si ko. Jesuh Khrih nih a pawi pengmi cu kan dawtnak lawng te si. Cucu pakhatnak nunphung a kan pekmi cuka a lutmi cu chiat ruahnak te hna kan timi kha ka ahcun fiang deuh in khin Jesuh Khrih a hmanthlak khin hmuh khawh rak si. Thlachiat ruahnak kan ti mi khi Korin kuat khat a ngan 13 chungpi vun rel ah khin ka nih khin a fiat ngaingai. Cucu Jesuh Khrih nih a ratpimi thawngṭha phundang chim cun nunphung thar kha a si. Pahnihnak tangdornak aa tang aa tangdor ning cu atu hi nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha si seh ti kha si. Mah cu tangdornak cu a zultu hna sin zong a langhter an ke ṭawl hna ti si cu mu. A upat hna ti si. A upat hna an tangah mah kha aa dor. Ṭanphu an man a sunloih hna kan ti lai ma lai ṭanphu a pek hna ti khi maw vai khi kan ti lai holh hin tling kan ngei lo i kai chim duhmi cu Pathian sinak kha ngeih ko na ten hramhram Pathian tluk si awk kha cu awk a rel lo ti si. Mah nunphung cu Jesuh Khrih nih a kan rak takmi cu he kan i cawnpiak. Laimi kan nunphung timi hi nifatin kan tuahmi le kan i cawnpiakmi si si ruat hmanh u. Jesuh Khrih thawngṭha le nunning cawnpiaknak bak sang ko cang. Mah nih hin a huap bik ko cang. Ngaihthiamnak, ngaihthiam khawh lo sualnak a um lo. Vailam cung zong ngaihthiamnak bia a chim. Ngaihthiamnak timi hi Lai nunphung zong ahcun kan rak i thah hmanh ah kan i ngaithiam cu mu. Siapi hna kan rak i luanh i vai sathi kan i luanh i Laimi nih hin i ngaihthiam khawh lo taktak mi sualnak timi hi kan ngei tuk sasai ve lo nain kan i ngaihthiam ning belte kha va dang. Kan nih cu ngaihthiam kha kan i hlawh ta hau, sathi hna kan i luanh ta hau. Mah kha si Jesuh Khrih nih timi cu zeihmanh hau lo tein nan i ngaithiam lai. Matthai thawngṭha a ngan hlei riat 22. Forgive 70 times 7 ti si cu ka lung fiang ma fiang lo ti ka thei lo. Voi 70 le sarih ti khi si. Nan ngai lai. Hai chim duhmi cu Peter nih a hal voi sarih ma ka ngaih lai ku naupa nih sual tikah ka cungah ti salo. Voi 70 le sarih na ngaihthiam lai ti a ti duhmi cu na ngaihthiam zungzal na ngaihthiam kho lomi nau cungah sualnak um lo ti kha si. Cu nunphung cu kan nunphung i rak um ciami tlawmpal te kan nunpi mi kha Jesuh Khrih nih fiang deuh in voi a nunnak le a sining dihlak in a vun kan hmuhsakmi a si. Lai nunphung hi aa thlengmi a tam tuk cang, aa thleng cuahmah. Kan i thlen lo ahcun Khrih nih a kan pekmi nunphung hi dawh a khalh tuk cang. Zupu ti hna cu kan rak dawp. Si lo mei? Tu hin pastor pawl hi kan nunphung si tiah nunphung zatlang vai ni ah hin zupu hun si lo dawp si law kan nunphung pei si cu ti nan ti kho lo. Kan nunphung nan ruat ti lo ma kha kha aa thleng cang. Khrih thawngṭha nih thlen cang. Biar kan i kai i vai mah kha kan thlen lo ahcun ngah ti lo cu US ram ah hin biar kaih cu ngah a si kho lo cu. Sekhan ah biar kaih in kal u ngah lo. Vai a dam hnga lo ma mi hin ti lai plek an auh lai i bia an kan hal lai. Fiang ko mi cu mu. Necktie hi kan nunphung si lo. Tahchunhnak ah maw? Mah hi hi Western culture a si. A ṭhami biaknak zong nih nunphung a kan thlen. Nunphung a ngan deuhmi, a ṭha deuhmi zong nih a kan thlen, a kan dawpdolh, a kan dawpdolh awk zong si. A ṭhat deuh caah. Hi kan nunphung si lo nain kan nunphung a kan hman. Atu cu kan nunphung sak ning dak hi. Kei hi kaa hruk tawn lo i kan nu nih hin vai phung na chim tal ah hin cun i hruk law mah zing hi cu breakfast ṭha tein kan chuan piak la a ka ti i atu hi vai ka vun i hruk i a ka reh ngai ka ka re thei ngai vai ah nek timi cu hngawng si cu mu ṭhai timi cu tim ti si Lai holh in cun na ka leh hnga ka ti hngawng rek ka ti kei man cun Lai holh in cun mu hngawng rek hi vai hi ka re theih deuh caah hin ka hruk tawn lomi khi a nunphung he ka va pehtlaih mi si lo ka ngandamnak he sibawi te nih suggest an ka pek mi um caah khan thil ti tuk mi na hruk bak lai lo ti si zalong tein na um lai cu lo ahcun ti an ka ti mi kha si ma cun ka vai hruk lo bia khi si hi hna hi kan nunphung si lo bawngbi zong hi kan nunphung si lo sia thla ka lo ve cang ni he ka van chok pa nak lo mang kan nunphung si lo. Atu a Laimi nih kan nunphung bantuk kan ruahmi cu ni a si. Ni cu Kawl nunphung si. Kan rem sasai lomi hna Kawl nunphung ka si. Mah kha kha a kan dawpdolh i kan nunphung a cang. Hika in hi i fenh lo cu a zohchia kan ti. A ruang cu kan nunphung bak ah kan i lak khi si ko. Nu nih bawngbi i hruk phung si lo pulpit cungah ti khi khika nunphung Laimi kan ngeihmi nunphung he khika min ah a pehtlai lomi bak cu. Kei cu bawngbi khi cin bawngbi salon mu tha ten an vun ṭaih an vun ṭaih i tha ten an i zam i te an vun i hruk i aa long tuk lomi mu aa ti tuk lomi an i hruk ahcun ni nak in aa dawh deuh ka ti keimah mit ahcun mu sanatein zapi nih mah kha kan i ruah lo karlak hin nunphung ah Kawl ni hi kan nunphung si deuh cang ti khin kan i ruah mi cu a kan dawpdolh mi si. A ṭha lo ka ti lo, a ṭha ko. A ṭha mi nih cun kan dawpdolh ko seh. Khrih thawngṭha zong nih cun a kan dawpdolh kha a hau i a kan dawpdolh cang caah kan fim deuh, thiam kan co deuh, kan hruhnak zong kha a lang lo deuh. Ṭha deuh hrimhrim cu. A ṭha lomi nunphung belte kha i lak sual lo hau. A ṭha lomi nunphung kan ser pah hnek ti khi ka ruat. Liberalism le conservatism timi hi US ram ahcun Khrihfa mi nih biapi tak an chiahmi si. Theology ah liberal timi cu a chia lo. Atu tahchunhnak ah kei le ka pa thla sung pa te pawl nan liberal deuh nan kan timi khi liberal timi cu Lai holh in tuak ahcun ruahnak kau deuh ti si. A kau deuh in ruah ti khi si. Lih ti khi si lo cu. Liberal timi khi rual uk nih chim bantukin Baptist pawl cu lih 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 in ti lai baral ti an ngal lai timi khi a sullam si lo. Eh capo ka hei chim bia mu. A ruahnak kau deuh ti khi si. Theology ahcun a ṭha ngaimi si. Tahchunhnak ka chim lai. Sia Vanram uk khi ka upat bak. Mi piangthar bak si cu evangelist ahcun mi zong a damh khawh, thla campiak hna tikah mu a thawngṭha chim zong a ṭha. Mi piangthar evangelist Pathian mi hman bak si kan ti nain keimah nakin vanram uk khi a liberal deuh. A liberal deuh ka ti tikah a ruahnak kau deuh. Ca rel deuh keimah nakin. Evangelist cun ca rel bik salai ka timi khi Laimi ahcun maw. Ka hi chim duhmi cu theology ahcun liberal timi hi vai phun dang pin kan ruah lo hau. Mah belte politic politic in hika hin Khrihfa min hai pehtlai liberalism kan ti sia cun aa dang ngai. Biaknak popo hin ṭha dih. No. Ti kha si pakhatnak biaknak ngei lo zong a poi lo liberalism si. Tahchunhnak a va kaupi kei min cun ka huap kho lo. Kan nunphung he aa pehtlai mi te kha char ka duh si. Biaknak paohpaoh a ṭha dih. Cun practice timi tuahsernak phung paohpaoh hi khi minung nih kan i ziakmi phun hi cu tahchunhnak ah pakhat le pakhat harnak kan i pek lo paoh ahcun i vei tuk awk si lo ti khin vei tahchun nu lo nu i ṭhit umnak LGBTQ an timi te hna zong maw tahchun a nau thahnak hei ti bantuk te hna khi bantuk te hna zong khi conservative Conservatism timi le liberalism timi ah hin aa tel hi a tlangpi in aa tel ve mi an si bikin Christian ca. Politic ah hin cun liberalism an timi cu zeimawzat kha kan lak sisi ahcun kanmah Lai nunphung Khrih nih a kan thlen cangmi Lai nunphung he cun liberalism hi cu aa kalhmi khi tam ngai fiang ko mi cu mu. Zeicahtiah living together te hna cu kannih kan nunphung Khrih nih a kan pekmi nunphung ahcun aa kalh bak cu mu. Nu le pa upat ti lo ti te hna cu tahchunhnak ah mah kha liberalism nih mah kha a pom ka tinak si loin tahchunhnak kan Bible cawnpiaknak kha mu thazaang pek le pek lo deuh le kha bantuk pawl kha cu Laimi nih kan rak ratpi nunphung le atu i Liberalism timi ca vun kal deuh ngai. Kan nih cu conservative deuh kan si. Kan duh zongah duh lo zongah Charlie Kirk te hna an aupi mi kha mu nau zong that hlah u nan nu le nan pa upat hna u nu le nu zong i duh hlah u pa le pa zong i duh hlah u Bible nih a duh lo Bible ning in kan kal awk si America pi hi Bible ning in a hruai awk si ti khi a va aupi practical chiam a sia lo ka thei lo a ṭha bik ti zong kha ka ti duh nak salo nain Laimi nih kan nunphung he zohchin tuak si cun anmah cawnpiaknak le anmah ruahning pawl khi kanmah Laimi nih kan i ratpimi kan biaknak chungah a lutmi kan ruh kan thlek tiang ah a lut cangmi hmuh ding le culture nunphung ah cun aa kaih deuh bak mi si liberalism ca vai deuh ca cun vai te kan ti le tlangpi in khin cu politic kong ka chim bia si lo maw khi a Democrat nih khin liberalism khi tlawmpal tein kalpi deuh vai nih khin Republican nih khin conservatism khi tlawmpal tein hei kalpi deuh i sihmanhsehlaw cu hoih lawng in cun politics cu zoh awk zong kha a si hlei lo nunphung he aa pehtlai mi te kha ka hei chim bia si politics kong kan ti cun sipuayi zong a tam tuk education zong a tam tuk khi ruah ding kha tam tuk tikah kha pawl base ding kha tampi va zoh chih hau caah Freedom right kan kalpi ning te hna zong hi maw a ṭha lomi nunphung i char sual lo ding ka ti kha mu a ṭha lomi nunphung i char sual lo ding liberalism nih a kalpi mi nunphung freedom right an hman ning te hna kum hlei riat ka si cang ahcun keimah nawl si timi te hna hi upadi nunphung ah kal cu A me deuh mi kan kal lai ruak thlah tik i bia kan chim tawn mi kha tlawmpal te hun chim ka duh. A caan kan tuk. Pahran 12 tiang kan ti. Phungchim caan hi nazi cheu hrawng si ve seh ti kha kan hei ti i mah khi phungchim caan khin ngaihchia mi chungkhar ca cun ngaih cu a fawi lai lo nain a rak i pummi ca hin thawngṭha khi a luh duh khun caan si ve cu ruak humh caan hi mu khua kan ruat deuh caan khi si. Mah khakha kan ngaihchiat a dam deuh ti ma si hnga? Atu hi ruak kan ngaih lo lio te si hi chim ko ning law phundang ka ruat hlah law maw? Kan chim hi caan caan ah cun phungchim caan kha um ti lo. Khuika nunphung dah si hnga ti hi makhakha vun ruat mu. America nunphung zong si lo makhakha. Thil nak i hruk te hna cu kan i cawn tikah ṭha ngai cu. Laitlang ah thil nak hruk le hruk lo zong bal lo. Kan ngeihmi paoh kan i hruk ṭha ko. Ka hin thil nak kan i hruk ca thil nak cu kan i cawk khawh ve ca kan i hruk ve ka ṭha. Memorial service an tuah tikah khin an hoi le tete nih khin ka bia te hna khin hei rel cio biatawi te khi an chim cio. An nih cu minute pakhat te hna khi dawk si cu, pahnih te hna khi dawk si cu. Kan nih cu kan chim ciammam i kan thawhkehnak in kan thawk, kan i pehtlaihnak in kan thawk, kan zam i aho zong nih pakhat te zong hi kan i cinken mi um fawn lo ma kha. Ruak a humtu vialte fimnak a kan chimh mi zong um lo. Kan ngaihchiat caan si kan theithiam ko an ti. A chimtu khi a ngaihchia hlei mi zong an si lo, a mitthli zong a tla bel sai lo mi khi dok aw bia sau deuh mi khin si cu. A donghnak ah phungchimtu caan zong um ti lo, Bible rel hnan ṭhut hau. Mah hi nunphung ah a can lo ding a biapi bak. Ngaihchiatnak a tongmi chungkhar nih hin vei bia kan chim cio lo ahcun a thimi hi kan upat lo ti phun lungput khi kan ngei. Ka theih ka ruahmi cu maw, kei man khat hman mi mah cu. Cun vei chungkhar cingla rualchan ah upa lungfim deuh i upatnak le savo saruh maw, saruh biachim kha saruh i phawt phun ah khin kan ruah i, a nama vari to an hei ti, vei ti nang pa deuh na si, nang ma chim ve ko kan hei fial si herh ngai in khin saruh a thawt ngainak kan in pek hi ti phun in khin mathi thi lio phung biachim kha kan ruah i kan hrial bak a hau, kan hrial bak a hau. Khua hna nih maw, khua lei biachim nan ti, nan hi thawi Khrihfabu chungah lawmhnak bia nan chim. A thimi cu Khrihfabu i a chungkhar si. Kanmah tu nih khan e khuanu khuapa hna nan rak zohkhenh hna caah kan i lawm tiah ti ding khi nan si. Nan rak in e biakinn nan kan hlanh i kan i lawm nan hei ti maw, kan ruak nan kan fim i kan i lawm nan hei ti. Nanmah ṭuanvo khi a lo deuh, kanmah ṭuanvo nakin maw nanmah ṭuanvo si lo ka ti tikah a sinak kha um ve ko lai. Kanmah tu nih nanmah sinah vei a chim ding kan si. Kha bantuk nunphung um bal lomi kan i hnemh, kan ngaihchiat pei a zor deuh cu kan ti. Ma khi khi nan zum ma, ngaihchiat a zor deuh timi khi Lai lei ah khi bantuk biasau kan hmang bal lo natin i hnemh timi hi Bible ca in biachim sau khi si lo cu. Bible ah kan kal lai ti cun maw, a saupi biachim si lo, thawngṭha in hnemh khi si, thlacam in in hnemh khi si, zumhnak in in hnemh si. Biachim sau le vai khi thawhkehnak in tuanbia chim in hnemh si lo cu. Mah te hna nunphung kha lak lo hau. Kan nih ngakchia hi tupo un biachim hmang mi kan si vei ruasa sai lo in maw, nan vai ah phun dang ah hun ka ruat hlah u law. Nupi ṭhit tikah atu nunphung ah lut hnek mi cu nutung cheukhat ca nupi voikhat ṭhitnak kal ahcun voi ding voikhat ṭhit ka cun dress zun khat cawk hau ti phun in maw a ruat mi khin um. A poi ning cu ma cu nupi ṭhitnak dress suk cu aho nih thil thar na cawk zong kan thei lo, thil thar na hruk zong kan thei lo, na dawh deuh zong kan thei lo. Mah kha kha tangka mannak man an theih hnga lo ka ti. Ma kha kha nupi kal nupi ṭhit kal ahcun dress pakhat cawk ding ti bak kha nan ruah cu a hmaan lo. Mah te na kha nunphung ah a cang lai hi. Mah cun nai hrawng hrang an i thawh cang ri hoi mi cu chungkhar cing ral chan kha an i sawm i mah cu thil cu kan i suk hna lai, mah cu yong an ti. A va ṭha ko, nan ngeih mi kha a nak mi kan i suk lai ti cun a ṭha, a sen mi te kan i suk lai cun ngeih cio mi kha suk ding si. Atu cu a vun kal vai tangka vun kan kua law hi mah hi aa lo bak mi kan cah lai ti khi si. Ngeih zong ngeih lo zong ah mah kha vai hmai kha lo in khin vun ti khi hau. Nunphung ah lut lai hi mi hi kan i ṭhit lo cun atu in maw. A zeidah nan puai kha kan in zawh hna pinpin in retheih kan in pinpin ah thil hruk ding cu nan hei kan chim i nan hmai kha sasai lo ding in khin nan chim i kan i hruk ri lai. Mah kha an in ti hna cun le phoih nan pek hna hnga ding mi chung khan va zuk hna u, thil man kha mu a phung silo kha bantuk nunphung te hna kan ser ahcun mah kha kanmah le kanmah retheih kan i chinh khinh lengmang a si caah a ṭha lomi nunphung hi ser sual hlah usih. Liberalism nih a chuahpimi kong zong kha tam tuk um. Chim ding hi mu. America freedom le right an ti. Kanmah nawl si cang kan ti. Nu le pa upat timi zong hi kanmah nawl sang kanmah rai si kan uk tuk hlah u timi te hna hi nunphung ṭha ngai kan fale nih nan ruah cu. Kan hngalh lo tuk caah si ṭha tein ngai u. Nan hngalh lo tuk caah si. America ah Khrihfa ṭha chungkhar an tampi. Nanmah nak in America a chuak i an nu le an pa zong America a chuakmi nanmah nak in nu le pa a ṭihzah deuhmi ngakchia mino hi a tam tuk an um rel cawk lo an um. Nanmah nak thluachuah hmuh deuhmi tampi an um. Nannih nih nan theikhat mi nih chunh kha nan i chuah i keimah ka nawl si ka nu le ka pa tiah nu le pa mihrut hmuh phun i a hmungmi kha kan fim lo tuk caah si ti hi nan hngalh lo caah si. Kan hngal tuk tiah ruat hlah. Nan carelmi le vei kan carelmi zong a zat theng lai lo ka leu mi caan nan rel lo ngai cu. Sianginn hrawnghrang nin chimhmi nak hi dawkaw biatak tein nan aupi cu. Ca rel pa u America chung i a ummi mifim pawl hrim hi nunphung kong ah Bible kong ah nu le pa ṭihzat upa kong le freedom le right hman ning kong te hna in America mino hi zeitluk in dah an tlau ve timi hi anmah America hrimhrim hi an lung rawk tuk dah kaw mah kha i cawn ding si lo. Nu le pa hi ṭihzah upat ding an si. Khate hna nunphung kha thlen ni kanmah nawl si freedom kan ngei ti te hna kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi thawngṭha zong a kalh, thluachuah a kan phittu zong si ti kha hun chim ka duh. Jesuh Khrih nih nunphung a ti tikah lungput kha a si. Cu lungput kong ahcun vun chap ka duhmi cu kannih nih sualnak kan timi khaini te hna, zu te hna maw, kan vun chim tik hin khaini zu maw, ma cun kun pong ti ma cu zeidah a tel rih, kuak, mah rumro hi kan thluak chung hin a um. Jesuh Khrih nih hi pawl hi a chim bal lo. Zu hi sual si ee ti zong Jesuh Khrih nih chim bal lo. A chim bal lo ka ti tikah a ṭha a ti ka ti nak si lo. Kha nakin a biapi deuhmi a chiahmi cu lungput a si ti hi chim ka duh. Dawtnak kong a chim, ngaihthiamnak kong chim, vai i soi hlah u ti ti hna kha a chim. Lungsaunak te hna kha a chim, ziar ngeihnak kong te hna a chim. CBC USA nih pastor code of ethic ti kha a si rua ka te min kha ma khan ser i mah ah cun practice deuh lawng te kha si. Lungputnak khan practice deuh, zudin te hna, a kuak zuk te hna le ma cun nupi ṭhit vai, sorry, nupi mak le ṭhen te hna kong hrawnghrang le a dangdang kha mu a si ngai nga a hmaan mi lawng te cu si. Sihmanhsehlaw cu nak in Jesuh Khrih nih focus deuh mi cu pastor te hi zei bantuk lungput dah kan ngeih ti kha Jesuh Khrih nih focus deuh. Kan hrokhrol maw, kan lih maw, kan rianṭuan hawi cungah nah cu a ziar ngeihnak kan ngei maw ti hi Jesuh Khrih nih pastor code of ethic timi ah biapi deuh a chiahmi cu si. A hmaan tuk ti kei zong hi vai ka hi ruat lengmang i keimah le keimah ka zoh ning hi ka pastor hoi pakhat hi tlu seh law, zu maw, nu maw, tangka maw, a khaleng a phelh i maw, a thang a chiat chin i zeitindah mi hi a zi an zut lai ti phun i khua a ruatmi lungput a ngeitu maw ka si hnga? Asilo si ahcun Jesuh Khrih nih keimah zong hi a ka zaangfah ve i hiti te hin pastor hi a hei ka khinh ve i kaa tlingtlak lo bin cucaah sersiam khawhnak caan an ngeih chung cu sersiamtu, thlacampiaktu, a tungmertu lungput ka ngeih awk a si i a dirkamhtu lungput ka ngeih awk a si ti khi dah ka lungput si hnga ti khi kaa dap. Jesuh Khrih nih cun a kan cawnpiak tikah cu a lenglang i sualnak sualnak si si hmanhsehlaw kha hnu in mi pakhat nih zeitindah a ruah, cu misual nu cu, cu misual pa cu a cungah zeitluk na lungput ngai, keimah nakin ka ṭha deuh, amah nakin ka ṭha deuh tiah mah a ruah, hi pa hi cu, hi nu hi cu aa tlak tiah mah a ruah, zeitindah lungput a ngeih timi hi Jesuh Khrih nih sualnak kong a chim tik hin biapi ah pastor code of ethic he pehtlai in maw a chiahmi si tin ka hmuh. A hmaanmi zong si ka hmuh ti kha calo ka hmuh ti ka ruah ti hi kan hmang i a si ti zong hi caan caan ahcun ti pah ve hi kan hau i a si ti kha. Cucaah cun nunphung kan ti tikah ka bia vung sau pah cang i nunphung kan ti tikah lungput kha a si. Cu lungput he pehtlai in cun zei hi dah kan humhak lai i zei hi dah kan thlen lai ti te hna kha kan holh, kan holh kha a si kan ti. Kan holh cu Zophei cu kum 20 dengmang kan kal cang i innchungkhar ah zakhat a sawm Zophei holh hmangmi kan si. Vai biakinn lawnglawng ah Lai holh a hmangmi kan si tikah kan holh hi kan humhak lai kan ti tikah hin kan dirhmun hi har taktak. Nihin ni ah pastor te zong nih consultation tuah in chungkhar ah Lai holh hmang usih ti hi biatak tein kan i ti caan zong um rih lo. Zeitin dah nunphung kan ti tik hin vai kan humhak hnga ti hi a har ngaingai. Kan humhak khawhmi practice pawl hi a um tuk theng lo men lai. Lam zong a si, a kui zong a si, a tuanbia zong a si, a dangdang zong si ah kha pawl kha kan humhak khawh lo men ah Jesuh Khrih nih sinin a rami a kan thlenpiakmi nunphung hi cu nunphung tu hi zuan hnawh si law mah tu hi kan fale sinah pek tim hna usih law Pu Ṭial Mung nih timi cu lam le kui te hna nunphung zalang nan ti lengmang mi hi a pum a pum lo he ma te hna hi hruh si he hi bantuk usapi tuk mi hi vawlei cung an ṭhangcho bal lo, an sifak lengmang a ti hi a kan secretary lian pan le nang te pawl he nunphung le zalang te hna nan tuah thul a ka ti hi ka hei chim duh mi cu a bia kha vai cu biatak kai lak mi si. A zeidang kan ti khawh lo zongah Khrih nih a kan pekmi thawngṭhan a rami nunphung hi kan nunphung taktak cu si ko cang. Mah hi dah ti lo cu kan fale hi a dang hi kan rauh kho theng ti hna lai ka zum lo. Tarian pa nih a chimmi nupi halnak kong le vete hna zong hi a caan rau deuh ti lai a thleng te ko lai kan ti kho theng lai lo. Kanmah pawl kan um ti lo ti hin cun ai vei chung kap nih chungkhar i ton le va hal zong hi um ti hnga maw? Vai khi ka chim num cu khi chungkhar pahnih te khan vai tong te lai kha than hei ti ti lai ma cun khuan khang te ko lai ngai ngai ti ahcun ti khi ka hei ruat keimah nih cun. Cuahcun kan kan nunphung chung kan kilven khawh hnga dingmi cu kan kilven awk ṭham cu thlachiat ruahnak te hna khan si. Uting nau zo hei ti te hna dawtnak rami an si. Laimi cu uting nau zo timi hi kan leadership ah hin kan kalpi Khrihfabu zongah phathawng ṭha kan chimnak zongah thla kan camnak zongah misur hang pek zongah a tipil pek zongah zei paoh hmanh hi kan khalchian ram cu uting nau zo ti kha si. Mah ca cun takaw kanmah te pawl zong hi kan kan dir khawh cu kha vialte khi Laimi cha tin zoh hmanh u uting nau zo na kal dih cu nihin ni tiang hi mu. Nu le pa upat te hna kha humhak ding cu an si. A donghnak ah chim ka duhmi cu lungfim upa timi hi kan nunphung bak a si. Lungfim upa hi, lungfim upa cu pastor te hi pei nan si cu. Khrihfabu ahcun thlarau lei in hruaitu nan si, cawnpiaktu nan si nan kan ti lai hman. Nain Lai nunphung nih a kalmi lungfim upa timi dirhmun ah hin kan dir kho ruam hlei lo pastor te zong hi mu. Cucaah cun kan laymen te nih hin nan kan rinh tuk lo hau lungfim upa timi hi. Keimah le sia David te hna cu kan holh ni le tam kan duh lo cun vung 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 biachim hmangmi kan si. Anmah men lungfim upa dirhmun dir lo cun zei ha laymen cu chim awk um timi lungput kha nan ngeih lo bak hau. Hei chim hi a ṭha lo nain ka ruat thiam lo. Pu Phu Ling hi caan caan ahcun ka hlam tawn. Saupi kan um manh lo nain maw mifim zong cu rak si. Lungfim upa timi cu anmah bak khi an si ka ti i lungfim upa timi cu mah thangṭhat kawlnak le mah thiam i camhnak kha an lak i mah nak sa hin cun a tluannak hnga kan i dawtnak hnga maw zeitindah kan i ngaihthiam khawh lai. Elvis pa hi bia a chim sual hi huat chuak a tlai tuk zong ah hin keimah nih ti lo khi keimah nih ka vun ti ve ahcun a zual cang lai i zaangfak cang lai cu ahcun a dang nih an ti dirkam lo tan keimah nih cun vai vun dirkam zia te le vun ṭanpi zia te hi le vai vun cawnpiak zia te zong ka thiam hau timi kha lungput ka lungfim pa lungput cu si kan khalchia bak si mak kha cu te hna cu thawngṭha a hrolh dihmi lawngte kha an si. Cu bantuk te hna cu kan ṭhingting khawh dingmi le ṭhingting awk humhak awk a tlakmi kha an si. Vancung pennak nun timi hi kan nunphung cu si ko cang. Hi nak nunphung ṭha deuhmi Laimi nih kan ser khawh dingmi um ti lo. Jesuh Khrih nih a kan pekmi nunphung nakin kan Lai nunphung i a ṭhami vialte zong kha a char dih cang. A ṭha lomi kha kan hlonpiak cuahmah cang. Hi nunphung nakin a ṭha deuhmi kan ngeih ti lo caah Jesuh Khrih nih a kan pekmi nunphung vancung pennak nunphung hi i tlaih ko hna usih law i nunpi ko hna usih timi kha thazaang pek kan duhmi hna si. Nan zapi te Pathian nih thluachuah pe ko hna seh.